Dihamu mang boro nami Raja Manurung, molotung pe adat na somal diulahu kamu, diluat persarahanon di tano durion, pos dorohanami, diat nadi hasomal hok kamu paborhaton akka ulaon na tua-tua persaur matuaon, nagabe hula-hula makatahon, si jagaron na ojak dihalang hulu ni iboto nami na saur matuaon, bawa pedidus ni roha di ulau ni rap gabe horas mahita amang boruh. Ya, ini telah horas tuh lah. Di sono ojak do opa apang si opak suhi, inganan ni si jagaron patuduhon persaur matuaon ni iboto nami opu si Olivia boru hutapeaon, anggiap matong tujuluan nyarion disaluhutna goparan ni iboto namion di pasu-pasu tuhat tama toktong dapot akka nauli nadenggan namari sihon eme namar ludu asa dohono dosongon dong yata ni situa tua eme ni sita batua main na firman winihon ni jol mana torop amat tade batado pangalapat tua anggiat masudi hitau salhuna horas jala gabe matudu disodo hariara patuduhon hagabeon asa hariara main nadakana hariara na bulungna horas matong salut goparan ni iboto nami na saur matuaon saya di pasikop amat tanamar tua debata matong titir maranak titir marboru tujoloan nyarion dohot baringin asa tu sanggar main na pori tulubang masa tua martatam main na baringin marurat jabi-jabi torop maribur matong saluhutna goparan nilai nami boto nami tujoloan nyarion jalan nang nangatong di pasu-pasu Tuhan saat tuna saur matua matudu Raja Dami disondot opu-opu iya raja ni duhut-duhut adat ni oputa si jolo-jolo tubuh molonunga di paojak disara na tua-tua nang saur matua bajalo tupal pahopu siya namat tanamar tua rebata ulah honot matutu adat manuan raja ni duhut-duhut tu atas sinaborna dung sinuaton na tua-tua ni matudu Raja Dami asamar pangiluan mahita tu mata nomor tua rebata dihatani adat siawata hotai sai di paisorakon nabat dapat rebata matong na jagarra manuan raja ni duhut-duhut dohot si jalo suanon raja ni duhut-duhut tua katike namang huton Raja Dami disodohot sanggar satu sanggar matutuin na porik tulabang ama satua horas masaluhut na para nilai nami boto nami tujuluan nyarion pasu-pasun itu hata ditiate amatong nasida huhut dohot matudu Raja Dami asai mata ni si jagaron na boy si hata honon nami tuhamuna para nilai nami dohot iboto nami na saur matuaon asa dohonor dosongno hata ni si tua-tua asa nunga balgain na tututi yang ni rumah balgan nang tiang ni sopo nunga takas gabi boto nami na saur matuaon saya mangihut tumakas gabi mahamu saluhut na akagoparan na horong ni naup matudu Raja Dami di bere nami nang boru nami takas do tutu di buah muna taringot tu pasu-pasu siya namat tanamar tua debata adong dope na so tubuan urat pitatang yang tatu mata namar tua debata perhitian ni adat siawata hotai na niajaron ni tuhata na somaralo pulau monirohana jalaidu dalam persobauta tutuhata sayang giat matong tumibu boru nami di lili terdorna asa situ bulala atong situ basikoru di dolok di purbatua saya di paisorak ko namat tarebata matong di boru nami nang dibere nami anak dot boru jala dongan nai sahat tuna saur matu matudu Raja Dami asa tio doin na mual di sumur iya gajang doin na nang dalan ni aik ni bodar asimat tong rohanya mata nomor tua debata di pasu-pasu mah selalu nago para nilai nami boto nami on akka si gajang umur dohot si tono pinopa matudu Raja Dami asa di dolok main dapar bubuat di toru pertanggalan manang di dia behamu saluhut namang udu tinggal siap hari dia kaulon aktivitas na ulahon muna sa tong mahamu diramoti Tuhan gabi Raja Dami ang boro sidok boti mahami jalala supasat ma tuhamu go para no puta pura jalagu boti nang tok katulang ta saluna uduti hauma bapak warong ko pitan naneng bantukara gabi lala naik borak na mami
Lau pasatun ulos nami ulos panggabe itu akabere nami. Baik kamu mau musik nah bertusi. Gabi bang. Abang guru atau naik Panggung, borak panggung. nama siat tulang lapas atun ulus panggabe itu akaber nami salukna. Baik kamu mah musik na tu sih. Iya dong.
mamang buru. Nah, Ayo, kamu kan nama-nama rangki. mau lihat jadi dia mau permusik nami. Gabi, gabi. Ala na nang burak na mami siya po na tulang lapas aton ulus panggabi itu akaberi nami. Baik kamu mau musik na bartu si. Gabi, Bang. Gabi. Jadi naung tahatai na buderi sesuai do tonggol rayata nung ngabe upasatami perhitian nami do namang berutuat tininggal hon ni iboto nami on nung upasatami ulos gabe tuak kabere nami saya martaba ma akahagabion dia kanong gabe di bere nami saya dapotan hagabion ma bere nami naso gabi dobe 7 matuto. Jadi so ni majo ulos na boy terbaik kami upasatay ma partikenot Tuhan muna. Wala de matulang. Dia marhai pason na pala di bagas tikyon. Ara nung di pasat tamuna kaulo sarabang do pasu-pasu katuhami anak komuna. Siang gia matung mama-sama martu de bata. Asa pangan ni jala dapat ni duluan. Aha petong nahurang ni persikop miko parne kene tutu nami on. Asa dapat me katu bulan las roa tujulan nareo. Dihamu saluna hula-hula nami tulang nami dopung nami bon narena tulang nami. Gabi amang guru Neng gabi. Roma hami raja nami pas satu naik tiu tu hamuna. Asa tiu main dapang gabi tiu parhorasan. Manupa amata martua de bata. Dak sudah na pudung nak pe susako jadi palia. Dak sudah sepasaton do las roa nak pe holak tangan marsoba. Asa titik mana sepang kolang pengarhauna. Tu son dia benang sepan nami tu hamuna hulu nami. Tulang nami doho puna tulang nami. Las maramuna macalo di Batama pasti kepu pasu-pasuna. Mati raja nami. Di hamuna permusik nami. Yang berak mami. Hidup. Di hitahas hutong nggak siap. Nami tu hula-hula nami. Sepan nami. Sepannya ada sepan nami. Pekauma musik naho partusi. Orang tidak.
Jadi saton horas manang raja nama jalo. Uti masa kami hasudon. Jadi wadi ita tulang boda tulang. Isemita nama kawan natihop. Dohoron nami tuhamun na raja ni perburon nami. Gawe tulang. Ami pe totong dohonon nami mauliate tuhamuna. Ala sangap dohami hula-hula muna di baik kamu. Nunga tutu di pasatamu jabar juhud tanggo-tanggo na bulon. Gawe tulang. Sangia ma tutanggo na pertuturata tujuluanon. Las di pasatamu sayang. Ay natio. Abang buru, ya nakok kamu tuduluk. Saya dapat perjampalan na lowak. Ya tu tamu tuturu. Saya dapotan. Ay natio. Matutu. Las di pasatamu sayang. Ringgit sitio suara. Napin natupani pamaretay. Nung atung macaylas rohanami mariya ton dinami. Di sala niya mang buru. Dohonon namin masok hatan na dua-dua. Bago doon na namarhalto. Dulu doon na marubihan. Oras kami na majalo. Tugada na madihamu nama. Matutu So Raja di Nami. majo. Ata mau lihat ya sa kami raja ni hula-hula. Muna. Wah memburu. Goda kesehatan nama jalon nami. Gawe jalo. Si ulau nami dinahu pasat kami ulos si torok rabu. Ari idok na tua-tua tinahu tio bina itu panuhatan. Badamang magodak si tio paduma tuha sahatan. Tuhatama na mga puli, narsak na diro hatay, ang niya tulo, tikiran ng ro, margati madohot sila si roha, akan nauli sila na tuhata. Dirok na tua-tua, dulu ni si malungun, tutoban na si mamora. Salpo mana lungun, si Roma akan sila ni roha. Deson, mungkin ala dohodo bapak direktur utama. Jadi Om Mas kita sudah, ini yang dari kita atau ada tambahan lagi? Amang do tahun nasaluhuna peparana dua-duaon, rodo hami mabuan nasana buhi patu pahami. Dohonon nami ma otik manang gudang, unang bareng hamuni laina, alai kebersamaan bahwa hami dohodo berduka cita asal kejadian anon di pasahadongan nami ma. Sian nabuhi papungu hami sian akadongan karyawan dohot sian perusahaan PT Padana dohon nami idok na dua-dua si titik masiko pagolang-golang pangarahuna tunggotik susadia nabuhi patat hami tu hamuna tu hatama namang guhi pasu-pasun. Matutu. Jadi teman beri jadi dak pola monotor hamera laras sudah hami malam monotor gurang dos naso malam monotor deson mardo musia menghemat waktu mangedoma pami amat taraja atas pada mangedo tikyo sawatin akanengan ala kebutuhan waktunya kadongan naneng mangula-ulaon. Di hamuna saluhna keluarga manurung. Soalnya mana butar pasat hami tangyang nami ma nama dongani anggitna todi itu hatta mana mangapuri roh pikiramuna di situ nonon. Asa di sulu masa satu butian. Soalnya mana bui pasat hami sahat kami saluh tu bangkabian sahat matu perhorasan. Soalnya merasa kami. Matutu. Soalnya sian hami karyawan nih PT Padana tersalong di Luaton. Mau lihat ya mak? Di Tuata, mulai tema di keluarga besar Padana internasional kebetulan di Sendun na tutuai, son direktur nama nado doa pe hamu marsi tahunon ima namar baik suka dan duka hui to kami do tiki suka pe rodo hamu dohot makalason sonari di bagasan duka pe hami tong doro hamu menukul-ukul di hami. Jadi mulai tema sude tang yang munai tuhami keluarga besar Opolipia mau lihat tema saya ma di pasat tuata kapasu-pasuna tuhamu saluna secara terkhusus keluarga besar Padana internasional semakin berkembang ke depannya. Jangan proha dapat aka proyek akan nauli naringkan. Asa bui totong tu juluan neron si sada lasni roh hita mau lihat tema di keluarga besar Padana internasional nang di ketuai.
Jadi song ini mah nabuhi pasat kami ada pola manotor, pola majalang mah. Beda mang mah nah partusi. Ido.
Jadi naking nunga hubuak kami manang ibuan inata sori pada ima namar ludu boras sipiritodi asa dohonon nami matok songon na di nama tua asa pirma poki bahul ma pasalongan pirma tok to diniamu salu na raja ni amang boru nami luju ma nang akapas samotan Madudu raja. jadi pemang boru sa dohonon nami ma asa kahata tu pinoperi iba bere namion kahata sosok jadi di hamu saluhuna di parsaur matuaon ni iba bere nami di son omak muna naung bostangon jadi holanondo dohonon nami tu hamuna saluhuna sadamaro hamuna dinalaho paporhaton iba bere namion jada asa tarida mahamuan nong di sihapudian ni iba bere namion bolodos rohamuna tada mahamu anak ni raja dohot boru ni raja alani ala mangolu dope bapa hola pangiduan nami siak kami upung muna dos rohamuna ate dos rohamuna ala bapaon nunga matua ura-urado bolo akan nama balu ura-urado itor berdadi jadi pangiduan nami bolotung di dia pendok kamu maringanan unang lupa hamu dinalaho manelepo papaon manangisi penda tinggal di durion holan ido si pangiduan nami jadi dos rohamuna di namar lae di namari boto asa terdahamu poparan di babere namion ate jadi muna nang saur matua mahamu dinalaho akapayu ihut baupu sude pinopar munaon tujuan nareo jadi songoni mazo nabuh pasat kami jadi di hamurajan yang mangboru nami sesuai doh pakatayota nabodari di partonggor raja yota 5 masyak kami 5 lembar maulos panggabeyate Gabe. ulos tu pinopar di iba bere nami di son alani rade mahamu jadi suak songoni ma di hamu par musik nami alani purhak mahami dinalaho pasahaton ulos pangkabey tu pinopar riba bere namion badamang majo musik na hopar tu si
hami akka parkeleng muna. Raja nami, raja ni hula-hula, tulang nami, neng Roma haminyan, raja nami, manobah hamu, tung otik susadia pen non, dalam tangan nami yang lamar sobat tu hamu, asang gia tujuh budian hari, asatong dapotan akasilas ni rohami menghidup pasu-pasu hami satu hatan berhiti tangyang mon. Neng Romanya kami raja nami lama dapotok kamu. Tung mangara di mana raja di majalo di Harona pakai lemon. Gabi marajan yang mengbro. Nah, partisi.
Jadi mulai hati maju tu raja ni hula-hula nami tu berhiti pasu-pasu mutu akar yang berdabot dobe martaba-taba silas ni rohani hami. Boltung songono pe raja nami nabuy tersopah kami. Tuhamu na persangapi hami raja ni hula-hula nami. Marlapu pusuma rajai. Titi masih gopa golang-golang pangaruh na. Otik susadia ma nabuy soba nami tuhamu maradopun raja ni hula-hula nami. Las maroha mu raja nami amat tadi batama tutu namang gohi pasu-pasu. Jabuti mami. Tutu. Jadi mulai tema kamu tinamar dongat tubuh ala takas dohu berek kami hamu sianari notari saha tu namangulahu nadat tu sadarion sadani roha hamu asa anggiap matu juluan narion lam ditabai tu hatta madi hamu aka pasu-pasuna. Jadi asa dohongon nami matok songon naridot ina batuai asa bagok namar hal toma dan iagatan di rowean oras pahami nang majalo lam tugada nama di hamu namang aleon songo di marajan yang baru naboy tarpasahat kami. Jadi hasatan nai mana yang baru deh. Jadi di hamu parmusik nami Gabi. ditahuin na ayat tio di bait tu panuhatan asa bait damang ma godak si tio jalalas padu damang ma tu hasatan na damang ma.
perusaku saya simarohami gunatulah kau silangi hati ibaku jioku bai masuk sahatan iende oroku Domungatu silambi imati opoku asa unak lilua oh iu toroku silati hati ibaku jioku bai masuk sahatan iende oroku ala Fadil. Lasmani silambi sai pai maoku gokondi tu surgoi tu site adoku silati tu hati imaku jioku bai masuk sahatan iende oroku
Sanapi Karbani mana dolea Dan adeai Karbani mana dosana Alani pasahat malakam Tude baka Asasako Tukinarsi Masita niroha Alani pasahat malakam Tude baka Sasato Tukinasi Masita niroha Karbani mana fogos Gana fogosi Karbani mana demora Alani pasahat balatan Ude baka Asa sahato Dipirasi Nasita niroha Alani pasahat balatan Ude baka Masita niroha Isero ale ale Solo mubai Manang nabuhape borat ni persoalan doho kiadan nata alami alai fakta na huberek kami di sunwaing di persaur matuaw ni naburuon nunga tung disusude akasi jagaron. Huida hamido adong disodohot emen amar luddu. Huida hamido adong disodohot bulung ni hariara bulung ni jabi-jabi dohot sanggar. Namar nidok dosude di tonga-tonga ni punguata halak batak. Jala odo di ida colma songo dia hatuaon namasa di keluargai jala ima si dohonon nami emang boru mulutung marsirang pe daging dohok na buruon ngasada keputusan siatu hatabe jadi ikon ikhlas mahita majalo jala siap sedia mahita majalo jala ridok dina tersurat ia nasida akanong borhat tumadiko kita maradiam may mana siya saluhut na sa kaulona jalalaw may mana majalo upa hobartu akan niulana jadi nama jalo upa do mana amang boru jalalaw pajupang do hita sugo di samuse songoni madohot tu akabere nami asa unang tapaluas do ni roha mangingani pikiran ng rohata saluhuna ala ni persirangan di dagingon ale tabereng ma law borhat ibana majalo upana jadi mula law majalo upa biasana dihita perkarejua di durion arong do semangat jadi nahu doko kami di sian punguat ta PMBDS na di durion mengajak tu sude paparan ni naburuon asa tetap semangat jala tugas tanggung jawab na tininggal hon ni naburuon rak mahita tetap mengemban dohot lahu mengambil alih jadi unang adong dihita sada perkara na sulit nama baik kita semakin lemah ala ni persirangan di daging alai sebaliknya tambil alih matugas
na so selesai do pe di ulan nabboruon uju di nguluna termasuk laho parosehon amang boru di masa hatuon naon. Pangiduan nami sian PMBDS di sunwa ngaka pengurus do penasehat tusudia ke keluarga berlomba-lombalah untuk membuat yang baik kepada amang boru ini dalam masa tuanya. Jangan biarkan dia termenung sendiri dan terbeban sendiri atau berpikir sendiri. Oke, jadi baima ede puji-puji ya tutu hatta. Ada orang so di holong muna hobar tu ulo sormatuan ni inong namin di son. Dang terbalos sami di hamu keluarga besar PMBDS aka nauli na dengan na pinatupamu tubo na hasutot tu parhak ni ulo sormatuan ni inong namin. Alah secara khusus di keluarga besar PMBDS jala gumos do panggilan namin di Tangyang muna. Di yang giboru namin ma Angel na toho di parsahito do dalam pengobatan. Gumos panggilan namin di soba dohot panggilan namin. Buak kamu di Tangyang mo asa bersemangat ang giboru namin. Hobar to akan ang sapu ala holanginangina manang napagodang-godang yan akon na. Postur ho namin leanon mo semangat dukungan to ang giboru namin ma Angel na turut di saulaw di PMBDS mga sobadot Panginoon namin asa totong malum persahiton siyang pamatang nila sida. So kanima sidok mulyati mahami itu keluarga besar PMBDS lamber kembang matuak karena mangyuk. Gabi mauliate asarap mangyuk may tamanang yak. Batak na adong di desa Pematang Ngobong dohot pemerintah setempat dison naturu serta rohami mengucapkan turut berduka cita nami sedalam-dalamnya tu keluarga ni hita halak manurung omma haroro nami sana para desa jadi di haroro nami on las marohamu nama jalo
Songonedok ni natadak kaning rodo hami siap pemerintahan desa Pematang Obo dohot perkumpulan keluarga Batak desa Pematang Obo na adong di hutat tahun menyampaikan turut berduka cita tu sudah hamu keluarga tarlumubi ma dihamu tulang jadi ngagudang hubege dak kaning hata nauli hata nadenggan marhitehon hata itu hatta di pasa dak kening terlumobi di hamu keluarga hausor hamu mai biro hamuna osrohanami bolo gomos di tiupamu dia porsea hamu makro pasu mai terlumobi di hamu salugutna otik sosadia hami naro satikyon terlumobi menang RT RW jajaran perangkat desa setungpola songon nalululu rohamuna dakolak kamu nalululu rohamu sebenarnya au sendiri pe sangat terharu do jumolo na tulang ulah kebetulan bolo ande satabi hampir boy tiap bulan bertiga bulan saya donggo buah-buah kutui mana jadi aupe lulu do tongau alai dang sakap ni tuhatta do ngarencana ni tuhatta saluhutna naik kodo na tua tahun madapat Tuhan na di bagas sadarion mulia tema di Tuhan otik sosadia na boy terpat ubahamian non songot tupak nami siap pemerintah desa Pematang Obo pakai hamu mai marhiteu tamiyang asang dia tutu makro pasu mai di hamu saluhutna butima itu hatta tunga apa nama sa di tonga-tonga na keluarga manang di tonga-tonga ta masing-masing si pamoto do tuhata jadi tetak mai tamadok malate tutu hatai tungpe songonon naing di bagasan do ni roha mang nasi taonon di damang nataho longon di bagasat tikyon holano pangiduat tatutuhat tay di hamuna keluarga manang pinopar ni damangon nong ditinggal hon say sigajangu rumah sa rumah tua dengga ma akan aniula gawe ma saluhuna boti mana boy pasahat tami oti sosaria kebetulan nadong do di pasahat PKB oti sesaria balas marohamuna majalo boti ma Pangarupiang muna lumoy matang yang motu keluarga besar Olipia. Inadoh mo makilala iman na berduka cita hita. Sangki mbak itu boy berkembang 7 luanon perkumpulan Batak nadong di Pematang Obo. Mau lihat ma di hamus salhuna. Pato guro hati ale Jesus tu haki